Cela usifundzele Amos 9 verse 11. Ngalelo langa ngiyawukulivusa kabusha lithende laDavide leliwile. Ngiyawukutakha kabusha tindzawo talo letephukile. Ngiwakhe kabusha emadzibikelo alo. Ngiphindze ngilakhe libe nguloku lelake laba nguko. Amen. Ipromise yaNkulunkulu ukuthi he's going to rebuild the tabernacle of David. Ngicela singawuthathi kancane umsebenzi wema worshippers in the house of the Lord. Amen. Mina angikwati kuhlabela, bazalwane. Ngiyafisa kwati kodwa ngizamile wangehlula. Ngiyahlabela endlini kami ebathroom. Bahleke labahlekako nangihlabela. But the day will come. The day will come where I will have no choice but to worship and praise the Lord 24/7. Amen. Hallelujah, bazalwane. Amen. Ungicelile umfundisi wathi angite namhlanje uministerisha ngeSunday yabobabe. Ngiyabonga bobabe ukuthi ngimela embikwenu namhla and minister the word of God. Amen. And i message yethu namhla is a man after God's heart. Ngiyacela ukuthi sivule amaBhayibheli ethu to the book of 1 Samuel chapter 13 verse 14. Ngicabanga ukuthi indzaba lesiyadiko le. Indzaba lecishe siyathi sonke ebandleni. Indzaba lephathelene naNkulunkulu ngokuthi kwafika isikhathi lapho khona athi utitholele yena umuntu lofunana nenhlitiyo yakhe. Amen. Uma sibuyela emuva ku 1 Samuel chapter 8 verse 1 to 9, sibuka i-context noma ke i-background yokuthi uNkulunkulu uzokhuluma kanjena nje kwakwendekeni. Amen. uNkulunkulu bekahambe nesive saka-Israyeli atikhethela sona ukuthi bantu bakhe ufuna kubahola ngeyakhe indlela, babuse ngeyakhe indlela. Amen. Siyayathi indzaba ukuthi ichamuka kuphi. Kufika lapho khona bantwana baka-Israyeli batshela umprofeti Samuel, bathi kuye, "Lalela Samuel, sesigciniwe kukhonta umuntu lesingamboni. Sesigciniwe kokuthi sitawutshelwa ngumuntu lesingakhoni kokuthi singamthinta, sikhulume naye, simbone aphike kusitshela tintfo. Hamba umtshele lokuthi asisamfuni. Hamba umtshele uNkulunkulu kokuthi sesifuna inkosi lesitayibona ngemehlo. Letasihola siye kuphi? Emphini njengato tonke tive. Indzaba yokuthi sitaphiye kukholwa umuntu lesingambona sisayiva kahle." Are you hearing me? Iyevakala lendzaba, bazalwane? Uthi Samuel nakakhuluma naNkulunkulu ukuthi bathi bantfu bakho bafuna umuntu lebangakhona ukuthi basebenze naye dvutane, bambone, bamthinze. Uthi uNkulunkulu kude inkinga, batshele ukuthi batamthola. God did not even waste time arguing about it. There was no time to argue about it. Tikhona tintfo uNkulunkulu langeke aze nawe ngato. Are you with me? Uthi hamba ubatshele ukuthi kude inkinga. Kude inkinga. So what Israel was doing was rejecting the way of faith in favor of an earthly existence lemotivator kwekuthi sibona bani lesikhona kumthinza. They chose a man over God. Lendzaba lena iyafanana nalesikhathi lesiphila kuso namuhla. We have a body that is so divided, the body of Christ. I divided ngetinto labatifunako, netintfo labatikholwako, nendlela abakholwa ngayo. Are you with me? Namuhla kulukhuni kwakuthi sifune uNkulunkulu lesingakwati kumbona. Sifuna umuntu noma ke sifuna into lesitayitsinza dvutane. That is why kulula today even for the church to listen to the world. Because they can see the leaders of the world. Kunokuthi bangalalela uNkulunkulu labangamboni. Amen. Uthi ke Israel sesithiniwe sicela umuntu otasihola. Uthi uNkulunkulu ngidabaniketa. Don't worry. I-choice yabo. Ayisiyo yami. We know the story kokuthi uNkulunkulu wabese ufuna ubatholela Saul. Saul became king over Israel. Kodwa akuphelanga malanga mangaki. Lokhu uNkulunkulu lapha kawodisha ngako athi kutakwendeka kwavele kwaqala kwendeka. Nakuqala kwenteka uthi uNkulunkulu kude nalapho inkinga. I have now sought for myself and have found a man. Mine uNkulunkulu. A man after my own heart. Ukhuluma ngaDavid. Uthi uNkulunkulu ngitifunele yena ngimtholele emahlathini la bekade akhona khona. La bekade elusele khona. Angimtholanga nala emadrobheni la kubo five star hotel nakubo what you call lama conference centers. Lapho khona kuhlangana khona abantu langathi bahlakahlakaniphile. Angiyanga nalapho kubo ICC. Angiyanga nalapho kubo UN kuyomfuna khona. Ngititholele yena in the wilderness. So God says, I have found David. I have approved him. I nine. I have approved him. I am going to prepare him and position him and commission him concerning my kingdom. Amen. Kwathi noma sekucala kubonakala ukuthi this man una something special, David. Wenta tintfo letehlule incumbi yebantfu. Le calling ya David leyamsusa from the wilderness yamkhomba e palace. Are you with me? Yamkhomba e palace. Kwabita kokuthi David aqale aserve in the palace. Bekusenenkosi phela. Ubitwa nje kunenkosi. David is called not because kude inkosi kaIsrael seyikhona. Inkosi yebantu. Are you with me? So God prepares him. Uyamprepare ngendlela yakhe uyamprepare. Le calling yakhe leyamfaka epalace. Ungazuhleke kwasho bantu. Angisubitwa uNkulunkulu David. Angisuraiswa uNkulunkulu. Uprepare uNkulunkulu. uNkulunkulu omfaka la lamfaka khona. Yaba mnanzi impilo ya David nakusekangene la epalace. La ucabanga ukuthi kumnanzi khona wena. Things started to change la epalace ngoba le gift ya David and the anointing and the grace that he was carrying was too much for the people here. So kwasekulandzela i-persecution. Sekulandzela i-persecution. So uyacala uyahlukubetwa. Why? Because sekukhona tintfo lesetim exalter David. Are you with me? David akazange afuna kokuthi ati justify kubantu. Are you with me? Akazange David afuna ukuthi justify kubantu kokuthi hayi phela msani kungithinza mina ngibitwe uNkulunkulu. Msani kungihlukubeta ngoba mina I've been called by God. No. Waphuma wabaleka njenga wonke umuntu lo esabakho. Waphuma David. Sekamdingela Saul afuna kumbulala. Sizathu yini? He has been called. He has been anointed. He has been positioned. He has been commissioned by God. And uyati ke Saul, he was clever to know ukuthi I am the king. Manje nase kuphakama le lona ngale anointing yebukhosi kusho kuthini kimi? Kusho kuthini kimi? Kusho ukuthi phela lana senginenkinga la. I have been rejected by God. Are you with me? Now, bazalwane uyati indzaba yokuthi Israel rejected the way of faith in favor of something lefunwa ngibo ngalendlela labayifuna ngayo. Iyasihlupha. Because when God raised David, Ikhona into labafuna kusikhombisa yona ngembuso welizulu. Amen. The way of faith ithi uNkulunkulu is king. Angithi lithemba lethu likuNkulunkulu, konke lesikwentako sithemba uNkulunkulu, konke lesikwentako kuchamuka kuNkulunkulu. Amen. La ubona khona ukuthi ayisekho ifaith kulesikhathi abantu bathembela etintweni tabo nangetindleleni tekwenta tintfo. You can tell people that have abandoned the way of faith, kuba khona ama practices abo labatentela wona. Are you with me? The level of apostasy in the church, kungakholwa, ngiko lolo kwenta ukuthi kugcine sekunema practices nema traditions that have nothing to do with the kingdom of God. Amen. Uthi uNkulunkulu, "The just shall live by faith." Angithi the just shall live by faith. David nakaraiswa uNkulunkulu kwaba indvodza lenikela inhlitiyo yakhe yonke kuNkulunkulu. Asesizamene kudefine indzaba yefaith, kokuthi yini ifaith. What is faith? Manenge ama definitions lesinawo eBhayibhelini noma etincwadzini letibhalwe bantfu ukuthi yini le faith. Uthi lomunye, "Faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen." Substance of things hoped for, substance of things hoped for, substance of things hoped for, evidence of things not seen. So thina uma ngabe sifuna kuhamba ngetintfo lesitibonako, are we still walking with God? Are we still walking with God? Uthi lomunye, "Faith is the confidence in what we hope for." The confidence in what we hope for, the confidence in what we hope for, and having the assurance about what we don't see. Amen. It's not possible, bazalwane, kokuthi singamplease uNkulunkulu uma ngabe si step out of faith. It is not possible. Israel stepped out of faith the day basibona bafuna umuntu lotabahola. Are you with me? They got their wish immediately. Bayithola lento lebekade bayifuna. uNkulunkulu kanti yena sotitholele umuntu wakhe, David the son of Jesse, lotawulead abantu bakhe and restore Israel to the way of faith. Uthi lomunye, manje siyayi-understanda yini i-significance of the book of Psalms? The book of Psalms ngemavi lekaniketwa nguNkulunkulu aniketa a special man. Saul was not given what we see in the Psalms. Solomon was not given what we see in the Psalms. These words were given by God to a special man, David. A man uNkulunkulu lebekathi ane heart to heart relationship with. Kukhona tintfo longeke uze uti understand noma utitfole kumuntu lote i heart to heart relationship with. Amen. Timfihlo mnguni utiniketa umuntu lone heart to heart relationship with. Are you with me? God had to find a man that ampreparisha, amcommissione, and then pour himself into that man. He poured his divine strategies in the form of the book of Psalms into the heart of David. uNkulunkulu bekati ukuthi David is human after all. As much as uNkulunkulu bekambitile, wamgcoba, menta konke, he knew ukuthi he was human after all. Kukhona lapho khona buthakathaka ba David labo tawuvela khona vele. Because he's human, he's not God. He was not raising a superman, he was raising a man of God. So, Nkulunkulu, in his wisdom, in his infinite wisdom, what was it? I need to pour out myself into this man. Bekathi uNkulunkulu kunetimo la atawudibana nato. So ema Psalms, if you study the Psalms, you will see ukuthi ngemavi uNkulunkulu abakaniketa umuntu, arming him for ema situations latsite labekade uNkulunkulu sitawendlula kuwo. So these were words that came from the heart of God into the heart of David. And when David faced a problem noma faced simo lesitsite, that is why wathi nakatingelwa nguSaul afuna kumbulala, uthi David in the Psalms, "The Lord is my shepherd. I shall not want." Ukhuluma emagama lakhulunywe nguNkulunkulu wafaka enhlitiyweni yakhe, uyawatsatsa David wabuyisela enhlitiyweni le lachamuke khona. Are you with me? The Bible says the word that the Lord has spoken, it shall not return unto him void or empty, but it shall accomplish the thing for which it was sent. David abesinakabhekene nesimo, something would then start to brew in his spirit. Emavi lakadepositwa uNkulunkulu kuye aphinza wakhulume back to God. And God had no choice but to act on his word. The Psalms are not just a simple book. Are you with me? The Psalms are not a simple book. It's an amazing detail of ema strategies, divine strategies given by God to a man lakamkhetha wathi lo inhlitiyo yakhe ndayenta ifune mina and nothing else. Amen. Uthi David ngalelinye ilanga ukhuluma naNkulunkulu uthi, "Redeem me, O God, from the oppression of men, that I may obey your precepts. That I may obey your laws. That I may obey you." Ngoba bekathi lokho ukuthi ngeke uze umkhonte uNkulunkulu ngendlela efanele if you live under oppression. Ngioppresswa nguSaul, ngioppresswa abantu baSaul, bangenta naku nanaku nanaku. Angikhoni kuyenta intsandvo yaNkulunkulu because I'm living under oppression. And the Spirit of God then went into his spirit kuyokhipha lentfo uNkulunkulu ayikhuluma ngoba bekathi sitawenteka ngalelinye ilanga. And he says, "Redeem me, O God, from the oppression of men, that I may obey you." Are you with me? Incumbi yethu noma ke liningi lethu, we are in that situation. We live in the world. We are called of God, saved by the blood of Jesus Christ. We have been commissioned, positioned. God has prepared us, but kulukhuni kwenta intsandvo yaNkulunkulu. Why? By reason of the oppression of the world. Lela sebenta khona libhuthi lihlala la enzanyeni. Ngize size sikhohlwe nekokuthi la sikhona khona kunebantu uNkulunkulu abafuna kwembusweni wakhe. God wants these people. It's even worse for some of us. Lasenda abaholi balabo bantu. We even forget kwakuthi Jesus Christ died for them. Jesus Christ wants them in his kingdom. Nalaba labasi-oppressako, we forget kokuthi these are God's people. Uyabafuna embusweni wakhe. Ubeke wena there because he has deposited something in you. And the Spirit of God is always working to stir up those things. And when you speak out to God, he comes. Amen. Uma wa-release letintfo latifakela ngakhazi, then the Lord comes. But because asikayiconzi lendzaba le, asikayiconzi. We are walking by what we see and not by faith. Amen. Kufuna siyiconze bazalwane. We have to understand this. My favorite scripture in the Bible, Galatians 2:20. It's "I am crucified with Christ." I'm crucified with Christ, right? Dead. Ngibala ungasifundzela scripture leso. Quickly, Galatians 2:20. There's something lefuna kuyi-demonstrate, abazalwane. Masinyane, lesikhathi sekude. Ngakho ke mine angisaphili, kodwa nguKristu lophila kimi. Nalempilo lengiyiphilako kulomtimba ngiyiphila ngekukholwa indvodzana yaNkulunkulu leyangitsandza yatinikela yona mathupha esikhundleni sami. Angisaphili. Angithi isho njalo, Chris? Yes. Ngicela uphinde ufunze futhi, abakeva kahle bazalwane. Ngakho ke mine angisaphili, Angisaphili. kodwa nguKristu lophila kimi. Ngibani ophila kimi? NgiKristu lophila kimi. Nalempilo le lengiyiphilako kulomtimba ngiyiphila ngekukholwa indvodzana yaNkulunkulu. Lokuphila lengikuphilako ngikuphila ngekukholwa, hayi ngekubona phela, ngekukholwa. The Amplified Version ithi, "The life that I live, I no longer live for myself," angithi, "but I live by the faith of the Son of God." Not even your own faith, but by the faith of the Son of God. Lo Kristu losaphila la ngekhathi kuye, sengiphila ngefaith yakhe. The same faith that confronted a tree. Wathi, "Wena sihlahla ndzini, ngilambile, awukhoni ukungifeeda. Therefore, kude loyo uphindze adle kuwe. Kusukela namuhla phelele indzaba yakho." The following day bahamba bosifuna sihlahla, basikhandza sifile. I'm talking about the same faith. The same faith that walked on water. We are talking about the faith of the Son of God, Jesus Christ. The same Christ who healed the sick. The same Christ who turned water into wine. Angisho sibese siya ngalapho, bazalwane. Ingayi kakhulu ngakule wine le faith yethu. Are you with me? But I'm saying we are no longer alive to ourselves. It's Christ in us, losekaphila ngekhathi kithi, working through us. Are you with me? David, a man after God's heart. Bekendani uNkulunkulu naka sukumisa umbuso waDavida through David? Bekasikhombisa uNkulunkulu, he was giving us a sneak preview noma ke a mirror image of how things are in heaven. Lapho khona inkosi uNkulunkulu. Lapho khona uNkulunkulu is in charge. Lapho khona uNkulunkulu wants to work with people whose hearts are open so that he can pour into their hearts. And when they speak back to him, the earth shakes. Are you with me? Inkinga ke lesinayo nayi. Ngicela ningangishaki ke, bazalwane. Angicocela indzaba lengiyo. It may not sound right, but ingiyo. The Bible says in the book of Romans 12 verse 2, says, "Be ye transformed by the renewing of your minds." Kusho sikhona inkinga la. Lekhona. Abengeke akusho lokho uNkulunkulu nangabe beyingekho lenkinga. Even after we are born again, even after Christ has come to live in us, lithi livi, "Be ye transformed by the renewing of your mind." It means there's a constant battle between the divine existence of the Lord Jesus Christ in us nayindlela lesicabanga ngayo. Indlela esicabanga ngayo ayisiyo le right. That is why the Bible says, "Be ye transformed by the renewing of your mind." Nawufundza 2 Corinthians 10 verse 4 to 5, likhuluma ngekuthi kukhona ema strongholds of the mind that we need to deal with. Because in our minds kunema arguments, reasonings, arguments, debates. Kusuka ekuqaleni kuphuma ilanga lize liyoshona, we are always arguing and debating things nathi uNkulunkulu astand. Reasonings. I'll give you an example. Uthi uNkulunkulu evini lakhe, "By the stripes of the Lord Jesus Christ we are healed." Simple. We are healed. Kodwa nangihlangana nemnguni ngimbingelele, "Kunjani mnguni?" "Hayi, kubi." Ngihlangana nababe phakathi, "Ninjani babe phakathi?" "Hayi, usihamba nakho." Are you with me? Arguments, reasonings against what God has already spoken. It means, unlike David, lokhu lokula ngekhathi kithi akusiko lokhu uNkulunkulu akufakile. Lele sikhipha la. Akusikho. And it's got nothing to do with faith. Ku anti-faith letinto esikhulumako. How will God then respond to your situation? Uma ngabe yena akhuluma emavi latsite kuwe, kodwa wena nasefanele ukhulume naye ukhokha nje into lenga exist in heaven. The Lord says, "I have blessed you. You are blessed in Christ Jesus with all spiritual blessings in the heavenly places." We are heirs and co-heirs with Christ. Angithi? We are blessed in the city, we are blessed in the country, blessed going in, blessed coming out. Uyambuta umzalo, "Hey, kunjani?" "Hey, ngiyahlupheka." Something else is talking in us, in the mind. The enemy wages war in our minds so that leku lesikukhulumako kungahambisana lokukhulunywa uNkulunkulu. Because uma sikhuluma noma sideclareisha tintfo letikhulunywa uNkulunkulu, this world will never be the same. Situations will change. It doesn't matter what you face. If you speak what God spoke into your life, you speak it back to God, God will respond. And something must change. Something must give. Siyatibuta ukuthi kodwa sikuJesu kodwa asiboni kahle. Let's go back. Send introspection and find out exactly what is in our minds. We have built ama strongholds in our minds because of these things that we have believed and spoken and declared that have nothing to do with the kingdom of God. Niyayiva le ndzaba? And until our minds and our hearts are occupied by the word of God, Jesus Christ, and the Spirit, we cannot say we are men after God's heart. Ngiyaxolisa nanginikhubile bazalwane, but this is a fact. And this is something that we need to be aware of and work with God to change it. Kungako ifaith yethu, if it were to be tested, kukhona la sihamba silimale khona, because we are supposed to believe that Christ is in us and that we no longer live, but it's Christ that lives in us. But asimuva khuluma. Nawuvula umlomo wakho, asimuva Christ. Because lo lokukhulumako is antichrist. Are you with me? Asimuva akhuluma. Strongholds of the mind. Little Bible ngesikhatsi uNkulunkulu asebenzisa Davida amnikete i-anointing ne-mandate yokudestroya tonke tive lebekadze tenyanya uNkulunkulu naNkulunkulu atenyanya. Ema-Hittites, the Gigahites, the Hites, the Ites, kunengi nje loko tive lokho. uNkulunkulu bekatenyanya letive leto because bethi spreada i-influence le contrary to the influence of the kingdom of God. Beba spreada i-idolatry, beba spreada i-witchcraft, bebenta all sorts of things that were polluting this existence. Abefuna ukuthi destroy ke uNkulunkulu leto tive leto. And that is why he commissioned David to deal with them. Kusukela emuva kubo Moses, kubo Joshua. Bebadilisha nato batishiye letinye. Badilishe nato batishiye letinye. Kufika isikhathi saDavid, uthi uNkulunkulu kuDavid, kukhona tive lesolo tiyinkinga. Tispreada influence lekabi on the earth. The earth belongs to me, it's mine. And one of leto tive leto bekuthiwa ngema-Jebusites. And little Bible bebahlala endzaweni lephakeme ngathi kuyintsaba. La bebahlala khona. Incumbi yabo bekungasibo bantfu laba physically able. Bekubantfu labakadze banekuchwala lokutsite. Bathi indlela bebadvwale ngayo. Bongamangala. Badvwaliswa yini? Wefika Joshua wathi uyabazama wehluleka. Bonke labe bafike before David, labe bathunywe uNkulunkulu behluleka. Bathi bebahlala etulu entsabeni. Le ntsaba sebayakhe vele sekuyi fortified city yabo. Kude lebekadze kwenyuka kuya letulu. Bosi nawuzama kuya letulu bachilide nje manje utatibonela. Bathi ke ngesikhathi sa David, who is David? Ngubani David? David will not come up here. Isho njalo iBhayibheli. He will not come up here. NgemaJebus. Leso sive leso. But the Bible tells us ukuthi uNkulunkulu wamniketa David a grace. Wasebenzisa indlela lebengakaze isetshenziswe ngulomunye umuntu kuyofika letulu. Base bekunelibhudlo lebelehlela phansi, David wadecide ukuthi naloke elikhethini lami ndongena ngaphasi kwalo. Basebenzisa lokuma hooks balokujikijelwako ukuthi kunganamathela lapha elubonzeni bese udonsa insambo yenyuka with his accomplished men of war. Befika babhubhisa yonke into. And kwasinakacedza kuyibhubhisa lendzawo yemaJebusi, he set up a city called the city of David, Jerusalem today. That place lesisi Jerusalem namuhla. The same place where the Lord Jesus Christ is going to rule the nations of the earth from. Jerusalem, the city of the living God. Now ibuka lendzaba siyibuyisa kithi. Ayikho la le Jebus la. Ayikho yini la? Lapho khona Jesu uyakhuluma, ey uthini ke Jesu nyalo? The arguments, the reasonings lekala, just like the Jebusites. Uyakhuluma Jesu. Siyabuka lo yini la ikhulumako. Ngingase ufuna kungena la ngafuna ngene khona wonke umuntu. Angifuni mina. There are certain things that we don't want God to touch in our heads. Because sicabanga ngale ndlela sicabanga ngayo. Sifuna ukucabanga ngale ndlela sifuna ukucabanga ngayo futhi. But Jebus must fall. Jebus must fall. Jebusite thinking must come down. And we must allow the Holy Spirit to build a city of God up here. Lapho khona uNkulunkulu will reign and rule from. Uyabona uNkulunkulu nasasimniketele ingqondo yethu. Le ndlela esicabanga ngayo imicabango yethu, it's game over. It's game over. We can now begin to be an influence for the kingdom of God on earth. But sisaphikisa. Kusenema Jebusites la. That is why makatsi uNkulunkulu, "You are healed," uthi wena, "Ngiyagula mina." God says, "You are blessed." "Ah, ngiyahlupheka mina." Are you with me? We need to do something. If you have to remember one thing lengishito namuhla, please go to 2 Corinthians chapter 10 verse 4 to 5 and say, "Lord, help me deal with the strongholds of my mind. There are things in my mind lesetingibambelele kakhulu. Tintfo letiphikisako livi losokunikete lona wena." I promise you, the day we declare and speak to God the things that He has spoken into our lives will change. Amen. Are you with me? Let's get rid of this Jebusite mentality. Lelelwa nathi. Isikhathe from the faith that pleases God. Are you with me? Mike, I'm done. The Lord sent me to say that. If we want to be men and women after God's heart, there are certain things that we must get rid of. Saul was not a man after God's heart. Because kwasi noma uNkulunkulu sekamnikile imithetho letsite, wehluleka kuyilandzela. Because la engcondvweni yakhe bekugcwele kuphikisa. Tintfo lebekatenta Saul noma latikhulumako, they were not consistent with what God gave him. And then he raised David. Wamraise David. And he poured out the Psalms. Lamavi lawa labuya enhlitiyweni yaNkulunkulu, we call them the Psalms, but these are words that were given by God to David. Uma ngabe umkakho Mnguni, inhlitiyo tenu tivulelene, kuba khona tintfo lotitshela yena yedvwana. Naye kuba khona tintfo atitshela wena wedwa. Are you with me? Wena wedwa. Awumvuleli umuntu inhlitiyo lenite i-heart to heart relationship naye. Because batakulimata. And God knew. That is why kwathi ngalelinye ilanga David wavelelwa silingo. Weva sengasudziniwe. Nkosi angaya emphini ngalelo langa. Wase sengiphumule. Wase nakaphumulile, because sitha asiphumuli. Wathi athi phumulele epalace yakhe, sitha sabe sivela ngemafasitela, "Hey, buka la. Buka la. Uthini?" Wangena esilingweni David. But let me tell you something. Something beautiful about God. uNkulunkulu bekati ukuthi ngalelinye ilanga uyawungena kuleso silingo leso. And that is why wathi nasebamconfronta, the prophet Ethan amconfronta ngalento layentile, David remembered immediately. Wathi David, "Create in me a clean heart, Lord. Renew a steadfast spirit within me and take not your Holy Spirit away from me." And God said, "It's okay." Restored him there and then. He restored him. Azange amsusa esihlalweni. Because David now spoke back to God. Lamagama lakhulunywa nguNkulunkulu enhlitiyweni yakhe ekudilisha naleso simo leso. Are you with me? Amen.